kuv niaa. Mingh gau ndongc naaic muonh, mingh cuotv ndongc naaic mbu'ziex norm mong orqc? Mingh 5 นาที caux 10 นาที hnangv lorqc. 5 นาที caux 10 นาที baac mingh jatv daic loh. Mbuo naaic zoux hiuv laeh. Aa? Yuov, naaic baac hnangv jouh nor niaa, lorz jouh. O, yiem ga'naaiv yiem gau jouh samx cuotv naaiv naaic. Nyei naaic zoux hiuv naaic. Naaic hnyouv ga'naaiv naaic. Naaic hnyouv ga'naaiv, mbuo naaic zoux hnyouv, naaic hnyouv ga'naaiv. Nzaaux lamh nyaiv, nzaaux lamh nyaiv zoux hnyouv aqv. Nzaaux lamh nyaiv maaic nyaiv, nzaaux lamh nyaiv, lamh nyaiv maaic duqv, lamh nyaiv maaic duqv nyaanh nyei nor. Mienh gorngv mbuox meih nzaaux lamh nyaiv nongc haaix nziaauc loh. Nzaaux lamh nyaiv nongc haaix nziaauc, nongc ndiux nqorngv. Mienh gorngv, mienh gorngv mingh 5 นาที 10 นาที hnangv. Mienh gorngv ninh haiz gamh nziex haiz maiv doic, ndau wuov Faa-laangc nyei, ndau wuov la'gengh. Maiv doic Faa-laangc la'gengh. Yie mbuo naaiv duqv aanx jiex, duqv aanx jiex, meih mingh duqv 5 นาที 10 นาที hnangv. Daaih hnangv nor niaa. Lamh nyaiv naaic maaic duqv nyaanh naaiv maaih mienh nongc nyei. Jangx dangv jienv ndau wuov nyei โรงงาน nyei ndau siou oc. Nongc daaih zoux hnyouv aqv. Siou daaih zoux hnyouv. O, lamh nyaiv naaic, lamh nyaiv naaic benx duqv nyanc nyei nor. Mbuo yiem deic-bung nyei lamh nyaiv benx duqv nyanc, yie mbuo Janx-Taiv lamh nyaiv benx nyanc nyei lorqc. Yie mbuo Janx maiv gaax deic-bung lamh nyaiv benx nyanc nor, mbuo Janx-Taiv deic-bung lamh nyaiv benx nyanc nyei nor. Yie mbuo maiv gaax deic-bung maaih lamh nyaiv aqv. Yie mbuo maiv gaax deic-bung lamh nyaiv naaic yiem Janx-Taiv deic-bung daaih aqv. Hnangv naaic mbuo dangh hiuv lamh nyaiv maah, benx nyanc nyei oc. Nyungc naaic hnangv nor nyanc aqv. Miev duqv oc, se mbuo ganh seix mangc gaax mbuo nyei, mbuo maiv gaax deic-bung maaih Janx-Taiv lamh nyaiv mingh taux se mingh lorz daaih mangc gaax hnangv nor nyanc. Mv baac yaac buatc hnangv yiem, baac yiem duqv laaic hnangv, mv baac yaac maiv nyaanh maaiz, yaac mv haih gorngv waac, mv haih lorz duqv nyanc, mv hiuv duqv lorqc. Mbuo naaic, haih gorngv waac se mingh taux da'laanc se buatc Janx-Taiv duqv maaic se, uv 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 buoz se ndau wuov nyei, maaiz daaih liuz se naaic gaax, uv nongc buoz uv naaic gaax, ninh mbuo hnangv haaix nor nyanc haaix nor zoux nor, ninh mbuo se njaaux nyanc. Hnangv nor uv aqv. Gorngv waac ndeic faix aqv. Muangx haiz niaa. Mienh gorngv nyanc hnaangx se la'guaih uv uv kouv kouv, nyanc lamh nyaiv baac gengh uv lorqc. Uv kouv kouv nor, uv kouv kouv nor. M'dauh mienh gorngv waac ndeic naaic faix aqv, muangx haiz niaa. Yiem haav go nyei mienh caux yiem fatv i zueiz hnangv nor. Hnangv ga'naaiv nor. Muangx haiz niaa. Gorngv taux mbuo Janx-Taiv mienh gorngv waac hiuv liuz. Caux Janx-Taiv nyei gorngv waac hnyouv ndiangx. Janx caux Janx-Taiv mienh gorngv waac hnyouv ndiangx deix zoux hnyouv ndaauv deix njaaux deix mv lorh. O, gorngv haaix dauh se zeiz nyei lorqc. Mv lauh niaa, mingh 5 นาที caux 10 นาที hnangv naaic mv lauh niaa. Faa-laangc naaic caux Janx-Taiv naaic daaih dongh wuov norm ga'naaiv junh corc kouv hnangv niaa, daaih fih hnangv nyei daaih dongh norm mong. Daaih baac an jienv biaav mbiungc paa jien paa jien hnangv niaa. Mbuo hiuv, mbuo hiuv duqv maaih biaav yie paa jien paa jien, mbuo daaih hiuv. Mv hiuv ni, yie mbuox mbuo 5 นาที caux 10 นาที ni. Nyungc mbuo gaeqv duqv mbu'ziex ndaan biouv, nyungc mbuo gorngv duqv nor lauh nyungc. O, mbuo gaeqv duqv wuov ndie dapv wuov ndau mbuoqc daaih, gaeqv duqv buo biei mbuoqc daaih. Mbuoqc daaih naaic hnyouv ga'naaiv. Mbuoqc daaih loz-hnoi mbuo Janx-Laauv deic-bung nor mbuoqc daaih dapv cuqv dapv mbiauh hlo nyei wuov. Yie mbuo deic-bung nongc mv dapv jiex cuqv mbuoqc hlo niaa. Dongh ga'sortv mbuoqc wuov, heuc ga'sortv mbuoqc nor wuov, naaic heuc mbuoqc daaih. O, gorngv mbuoqc daaih naaic naaic duqv ndiux wuov, nza'hmien maengx camv zuih nza'hmien maengx naaic. Mv zeiz. Njaam mbuo baac mbiauh mbuo jatv daic. Daaih zeiz niaa, gorngv mbuoqc daaih naaic daaih ndiux camv zuih nza'hmien maengx nor niaa. Mbuo heuc ga'sorqv maiv, mbuoqc daaih heuc ga'sorqv maiv. Mingh gau, mingh gau ndongc naaic la'kuqv duqv ndongc naaic go oc, mungh mungh lungh lungh oc. Mv la'kuqv nyei, taux daaih la'kuqv nor caux lorz duqv mbuoqc jauv daaih nor. Lorz duqv mbuoqc jauv daaih nyei, daaih taux daaih mungh mungh lungh lungh nyei. Mv mungh lungh nyei. Mungh lungh nyei haa. Haih gorngv waac nyei naaic mv mungh lungh nyei. Zinh ndaangc wuov yie mbuo faix wuov buatc wuov jiex dorn naaic mungh lungh mingh nor, buatc wuov maa mbuo zuqc zorqv korv nqopv jienv borqv borqv deix nqaaux cingx daaih nyipv nyipv deix jiez sin daaih ndekc keiv tiux jienv couv haav mingh. Gaax yie zungv zuqc mbuo mborqv korv yie naaic norm mungh lungh aeqv. O, maiv korv mborqv. Gorngv duqv mingh korv ninh gaax. Mbuo yiem lomh ndiev nor. Mbuo zuqc hiuv yiem biauv nyei yiem lomh ndiev. Yie mv buatc niaa. Nyungc zuqc hiuv yiem lomh ndiev. Yie mbuo zoux yiem lomh ndiev zoux gong, yie mbuo zoux gong yiem lomh ndiev zoux. Zoux hnyouv gong aeqv. Yie naaiv gaeqv mbuo nyei lomh nyaiv, yie naaiv mbienv lomh nyaiv. Gaeqv lomh nyaiv naaic yiem lomh ndiev nor. Lomh ndiev naaic maaih lomh nyaiv nyei nor. Yie naaic duqv lomh nyaiv naaic, mbuo zuangx daaih naaic, lomh nyaiv naaic yiem lomh ndiev. Yie mbuo daaih zuangx daaih benx lomh ndiev. Zuangx daaih benx lomh ndiev, daaih yiem lomh ga'ndiev ni, ndorm ziux bun meih mangc, meih gorngv naaic, lomh lomh wuov, maiv mangc, maiv mangc haaix zungv buatc nyei. O, yiem lomh nyei ga'ndiev. Yiem lomh nyei ga'ndiev, mbuo yiem lomh nyei ga'ndiev. Mba'hnoi zungv ziux mv nangc zuqc yie guangc ga'baav yie ndau norm qangx loh. O, lamh nyatv naaic yiem ndau norm qangx oc. Yie mbuo yiem ndau norm qangx naaiv. O, mbuo yiem ndau norm qangx nor. Yie mbuo yiem ndau norm qangx naaiv, nyutc duqv ziux mv zuqc yie mbuo, cuotv nyutc diuh ziux, nyutc ziux mv zuqc yie mbuo, mbuo yiem jienv ndau norm qangx. Mienh gorngv domh ndiangx ndiev, mienh gorngv domh ndiangx ndiev kuv nziex laangh naaic, dongh naaiv maah, yie mbuo daaih yiem domh ndiangx ndiev daaih laangh gau, maaih aqc nyutc tui zuqc yie mbuo laangh. Yiem domh ndiangx ndiev kuv nziex laangh nor. Domh ndiangx ndiev kuv nziex laangh loh, ninh mangc maah, yie mbuo nzaaux duqv jou daaih hnangv naaiv niaa. Nyei aengx maaih joux ninh hnangv nor gorngv. Mv hiuv lorqc, yie mbuo daaih zuotc jienv naaiv deix joux. Mbuo daaih zuotc jienv naaiv deix joux hnangv. Zuotc jienv naaiv deix joux. Naaiv yietc ndanv maaiz mbu'ziex nyaanh naaiv. Mv hiuv lorqc, dorh mingh nziang weih. Naaiv yietc ndanv maaih mbu'ziex? Daaih maaiz duqv nyic faam baeqv mbaatv mv bei lorqc. Wuov, nyutc duqv camv haic niaa. Duqv camv nyei niaa. Naaic mbuo gaeqv yietc hnoi maaic duqv nyaanh waanc lengh aqv. Wuov, nyutc duqv nyaanh ndeic camv daaih longc zoux hnyouv aqv. Mv hnangv mbuo nyei deic-bung nyaanh camv lorqc. Naaiv yie mbuo deic-bung nyaanh camv, yie mbuo zungv maiv nyaanh waanc, liemh nyaanh ziepc zungv maiv, mbuo naaic zungv nyaanh waanc nor gorngv ndongc yie mbuo deic-bung camv aqv. Mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei nyaanh baeqv, yie mbuo nyei nyaanh waanc. O, hnangv nor. Mbuo nyei nyaanh baeqv, mbuo nyei nyaanh waanc. Yie mbuo nyaanh baeqv, mbuo nyaanh waanc. Nyungc yaauc haic niaa. Yaauc haic maah. Yaauc haic daaih lorz gaux nongc ni. Nyaanh waanc mv baac lorz gaux nongc ni. Deix hnangv mbuo deic-bung nyaanh baeqv, yie mbuo duqv nyaanh waanc daaih, nyaanh haih lorz gaux nongc maah. Nziex mbuo nongc camv haic saah. Maaih nzuonx niaa, gorngv maaih nzuonx ni, caux maaih nzuonx naaiv. Nzuonx aqv. Loh, lungh aanx jiex loh. Mv gorngv mbuo yiem hmuangx ni. Hnangv nor yie tov taux mbuo gorngv nzuonx naaiv. Maengx ndunh baeng cunv. Hnangv yie mbuo taux ziangh hoc zuqc nzuonx, zuqc nzuonx. Maaih ziangh hoc nyei nor. Zoux gong naaic mv zeiz gorngv zoux taux gong ziangx aqv, taux ziangh hoc nzuonx nor. Maiv haiz niaa, mienh gorngv mbuox meih, yie mbuo zuqc mingh mamv mamv aqv nor, maiv haiz hnangv. Haaix? Mienh gorngv mbuox meih, yie mbuo zuqc mingh mamv mamv aqv nor, maiv haiz. O, mamv mamv. Mamv mamv. Guv aac, guv nyei sie mingh mamv mamv, mingh mamv mamv aqv nor. Maaih guv nyei sie. Caux dauh duqv ginv naaiv nyei ndiangx an o, mbuo guv nyei sie mamv mamv daaih. Mienh gorngv mbuox meih, meih gorngv meih mingh dangh hnangv, mingh gau yie mbuo mamv duqv bieqc donx aqv. O, nyungc mamv duqv bieqc donx daaih gorngv nyei sie. Daaih taux ziangh hoc mamv daaih zuqc mamv ni, bieqc donx yaac zuqc mamv. O, nyungc muonz naaic mingh zoux gong dorh jienv mamv mamv mingh aqv, dorh nzuonx mv taux biauv ndorpc saah. Nzuonx duqv taux biauv nyei lorqc. Yie ganh mv dorh hnangv lorqc, nyaam mbuo dorh nyei lorqc, yie nyei mv duqv dorh. O, nyungc deix nyanc deix nyaam mbuo nyei duqv nyei niaa. Nyanc deix nyaam mbuo nyei duqv. Mbuo nyaam mbuo bun deix guv mamv mamv maiv duqv niaa. Mbuo lorh mbuo nzox nyei loh. Mborqv lorh mborqv nzoh mamv mamv taux. Hello. Hello. Please leave a message after the tone. Mbuo haiz nyei nyutv ga'naaiv hnangv nor. Nyungc muonz nzuonx naaic biauv nyei jienv nzuonx. Dangh mienh daaih taux zorqv maiv gaengh mbuoqc porv mingh nyungc mbuo caux duqv. Nor maaih laih naaic maaih duqv nyaanh nyei naaic nor maaih daaih porv daaih yie mingh porv loh mbuo nzuonx nzengc aqv. Yie ganh porv nyei gaax, yietc ndaan maaic duqv 200-300 nyaanh naaic, mingh taux buix jienv naaiv nyei mba'ndaauv mingh taux koi nqoi zorqv porv jienv, buix jienv jutv jutv nyei jiex meih maaic duqv 300 nyaanh daaih duqv maaiz guei dioux nyanc. Loh loh. Zeiz lorqc, nyanc naaiv da'porv maah, maaih norqc da'porv. Mbuo guv nyei cie oix maaih maaih ngongh gaanv nzuonx naaiv oc. Dangh zinh mborqv borngv borngv nqoi ndiangx-zorngx. Daaih dauh duqv jiex nyutc liangx an, mangc benx dimv jei naanh duqv doz. Mangc benx dimv jei ngongh gaanv nzuonx, biauv mamv mamv nyei hnaangx caengx. Ok. O, duqv jiex cuotv naaiv dangh mbuo zuqc sorqv loh. Yaac camv gorx, zungh baac camv gorx, wuov miangh baac mingh nqen duqv i ziex dorv nor daaih zungv. Camv gorx maiv dongh gorngv, Mbiouh zuei camv gorx. Nziouv sui aqv. Nziouv sui. Nziouv sui, nziouv gaam. Nziouv sui nyei nor. Nziouv sui, nziouv sui ngaanc mienv. Ngaanc, ngaanc gorngv cuotv benx nziaamv nyei. Yaac naaiv meih waanv ganh daaih buatc nyei ndongh wuom nyei fai? Naaiv. Mv gaengh la'houc sou nzengc aqv. Nzuonx naaiv daaih daaih jienv nziouv sui nzuonx loh. Mv dorh lorqc. Yie aengx maaih norm ga'ndaauv deix naaiv lorqc, yie mv dorh dorh norm. Gorngv daaih naaiv yaac kuonx meih loh. O, yie naaic mv zuqc ba'ziex mong lorqc, yie nyanc liuz hnaangx meih mingh, meih daaih haaix zanc meih daaih mingh zorqv yie daaih duqv lorqc. Yie baac daaih. Ninh kungx nzaeng dorngc yiem hnangv. Ninh tong ga'muangx lamh nyei tov. Nzaeng jienv norm nyaiv dorngx. Goix nzengc lorqc, maiv benx nongc naaic goix guangc aqv. Cingv ninh mbuo, nongc ninh mbuo, ninh mbuo naaiv juangc wuov orqc. Nzaeng benv nyei, goix goix gaatv gaatv gaatv, dui dui muonc nzengc nyei oc. Zorqv zuiz guangc nzengc mingh nor, lamh nyaiv ga'sie, maaih dorngx tauv qiex ga'sie yaauc. Liouh deix ga'naaiv daaih. Zeiz nyei lorqc. Mv zeiz lorqc, mv dungx bun janx lorqc, mienh aac, hnangv nor naaiv maaih jienv hnangv naaiv naaiv. Mbuo ganh mv haih gaatv naaiv, cingv janx naaiv tengx gaatv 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 ndui jienv liuz, meih daaih maaih domh cie nyei naaic, meih daaih zorqv naaic domh cie mingh tor deix, wuov ndau wuov, tor deix ninh mbuo nyei wuov, tor deix ninh mbuo nyei wuov ndau wuov nyei zaangc wuov nyungc ga'naaiv. Faanv jienh naaic mv nzauh haic, dangh nyaanh nongc jienh naaic. Mbuo guv oix nongc nyaanh gan zoux gong, oix nongc nyaanh zoux gong jienh deix, zoux gong jienh duqv nyaanh. Yie da'hnangv jangx yie faaux duqv, meih yienc se, meih naaic, zaux, gorngv yaac mv baac meih haih cau zaux faaux cie nyei, mingh duqv, haih cau zaux faaux cie nyei, yie naaic yie cau mv jiex zaux faaux cie, yie naaic faaux cie doqc deix maah, nyei camv deix ngatv jienv gorqv-kuotv mv deix cau zaux mv jiex nor maah. Nyei biouv, nyei biouv zoqc deix. Mbaac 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 mbaac. Maaih camv, mv gaengh gorngv zuqc gaeqv, nqox gaeqv jienv gaeqv nor maah. Oix nongc nyaanh nyei nqox gaeqv jienv gaeqv nor maah. Zuqc gaeqv jienv gaeqv loh. Nqox gaeqv jienv gaeqv oc, mv duqv ngaih oc, ngaih daaih nietv normh oc. Haaix dauh ngaih nor nietv normh oc. Gaeqv jienv gaeqv oc. Haaix dauh ngaih nor nietv normh oc. Gaeqv jienv gaeqv oc. Oix nongc nyaanh gaeqv jienv gaeqv ciepv deix oc. Gaeqv ciepv deix, gaeqv ciepv deix nor, yaac gaeqv ciepv deix nor bun 10 mbatv, gaeqv ngaih nor bun 5 mbatv hnangv oc. Cie maaih jienv yaac lamh longc haih geh miangh aqv. Yie zanc naaiv gunv lauh deix, yie nor lai-hnaangx se maaih lorqc, duqv lai daaih camv. Nyanc hnaangx gaax nyei nyanc mv baac doqc jienv torng. Nyanc hnaangx se doqc jienv torng maaih maanc nyanc, maiv duqv gaanv nyanc gaanv nyanc. Faam zaang daaih haaix nqaenx zuqc mingh mv taux naaic nzueic jangx nor. Haiz nyei zaah. Nyei fu'jueiv gorngv maaih 3 ล้านกว่า 3 ล้านกว่า se daaih gorngv hietv jienv wuov. Laaix yaac biouv nyungc yaac maaih nyei miangh. Nyungc biouv maaih zuangx jienv naaic daaih gengh duqv nyanc duqv biouv. Aengx cingh orv miangh aqv. Laengz zingh, laengz zingh, dorh yie nzuonx maanc maanc, meih maanc maanc mingh. Nzuonx mingh hnangv maanc maanc mingh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mingh tengx aanx ninh mbuo hnangv naaiv lorqc, doqc liuz, mangc ninh mbuo biouv naaic, gaeqv duqv jangx jienv maaih yietc buonc nor, gaeqv se maaih camv gorn, mienh daaih naaic mv sou jai mingh gaeqv naaic, ngaih gorx daic yaac mv oix cingv mienh liuz wuov, kungx gorngv se Zuov biouv hlo, zuov biouv hlo, mbuo nyei biouv naaiv hlo dingc nyei naaiv. Caux dauh duqv ginv nyunc ndiangx aqv nor, fai mbuo nyunc fim hnyouv ziec nzuonx tim o jiex. Mbuo fim naaiv diqv maaz jiex fai maanc tim o, ih duqv naaiv duqv hmuangx zaangc naaiv ngaengc o jangx. Caux duqv ginv Haaix dauh gorngv waac? Mv gorngv.